Witaj, Alicjo. Cześć Kasia. Widzimy się i słyszymy się pierwszy raz w taki sposób. Zawsze nasze rozkminy były w leśnym zaciszu, a tutaj siedzimy teraz obok siebie. Jestem bardzo podekscytowana. Ja też jestem bardzo podekscytowana, bo wreszcie zdecydowałyśmy się na to, żeby nagrać te nasze rozmowy i żeby porozmawiać nie tylko ze sobą i ze wszechświatem, ale też z innymi osobami, albo przynajmniej, żeby inne osoby mogły usłyszeć to, co mamy do powiedzenia. Bardzo jestem ciekawa, jak ludzie odbiorą te nasze rozważania, bo będziemy poruszać różne tematy, które mogą być czasem niewygodne, bo będą wybijały ze starych schematów i programów, ale myślę, że jakoś przez to przejdziemy. No na pewno jakoś przez to przejdziemy. Zawsze nam się wydaje, że ludzie nie zaakceptują tematów, z którymi wychodzimy, a potem się okazuje, że ktoś do ciebie przychodzi albo ktoś mówi: ty, no właśnie to potrzebowałem usłyszeć, albo czytasz mi w myślach, albo szukałam takich treści. No i myślę, że ten podcast też będzie odpowiedzią na różne pytania różnych osób. I jeżeli słuchasz tego teraz, to nie bez powodu tego słuchasz. I witamy Cię bardzo serdecznie. Nie ma co przedłużać tego wstępu. Myślę, że dobrze jest na samym początku poruszyć temat duchowości, tej świadomości, jak to tak właściwie do nas przyszło. Pamiętasz ten moment? Pamiętam ten moment bardzo dobrze. Pamiętam moment, w którym pierwszy raz o tym rozmawiałyśmy. To była nasza pierwsza wędrówka w góry razem. Gdzie się wprosiłam tak naprawdę. Gdzie się wprosiłaś tak naprawdę. Ale to było super wproszenie się. I był piękny słoneczny dzień. Byłyśmy nad Walchensee i był wypadek. I pamiętam to jak dziś, że na górze, na której normalnie jest zawsze bardzo dużo ludzi i tłok, Tak. to my mogłyśmy po prostu tam patrzeć sobie na te piękne widoki praktycznie same. Tak. I to było takie piękne, że w tych górach byłyśmy my, nasze myśli, nasze rozmowy i właściwie nic więcej, tylko ta ogromna przestrzeń. No dokładnie, nawet poszłam dalej i stwierdziłam, że okej, dobra, co to była za góra? Herzogstand. Tak, No tak. i Herzog to znaczy książę, hercogin to jest księżna, a Herzogstand to znaczy księstwo. I tak sobie pomyślałam, że to był taki synonim albo może taka metafora księstwa, tej świadomości, do której dotarłyśmy. Mogło tak być. Widzisz, ta etymologia słów zawsze jest w punkt. I wiem, że Ty bardzo lubisz się tym bawić i posiłkować. I mi się to bardzo, bardzo podoba. Zastanawiałam się wtedy, czy to, z czym też chcę się z Tobą podzielić, czy będzie dla Ciebie akceptowalne, czy jednak pomyślisz, że no coś mi tam strzeliło do głowy i że co ja od Jania Pawlam, jak to mówi młodzież. I pamiętam, że wtedy wymyśliłyśmy coś takiego jak kaftan, że no albo coś rozumiesz, albo coś przyjmujesz, albo no ktoś chce cię wysłać do psychiatryka. Na szczęście miałyśmy to flow i no popłynęłyśmy z tym. I naprawdę nasza rozmowa no nie była taka jak sprzed 10 lat, tylko taka świadoma. Dokładnie. I to właśnie o tę świadomość chodziło. I jeśli chodzi o tę etymologię słów, to na pewno o tym zrobimy odcinek. Dzisiaj się nie przygotowałam. Niemożliwe. No, czasami mi się zdarza. Ale wymyśliłyśmy sobie inne takie słowa. To było dosyć niedawno, ale wreszcie powiedziałyśmy, no słuchaj, tu jest jakoś tak gęsto. No tak, jeśli jesteś wśród ludzi, którzy żyją cały czas w roli ofiary, no chyba się ze mną zgodzisz, to czuć takie coś, takie zawieszenie, takie, że nie możesz, już powoli się nie dogadujesz z tym środowiskiem, z którym na przykład wcześniej miałaś codziennie kontakt. I to jest takie dziwne bardzo zjawisko, że niby używasz tych samych słów, a jednak innych i nie możesz się z kimś dogadać. I tych ludzi jest
niby coraz mniej, ale też nagle pojawiają się osoby, o których nawet w życiu byś nie pomyślała i zawierasz nowe przyjaźnie, nowe znajomości, które ciebie czegoś uczą. To jest bardzo takie ciekawe zjawisko. Nie spodziewałam się. Raczej myślałam, że moje życie będzie wyglądało no zwyczajnie, a tutaj niestety no troszkę się pozmieniało ta, mówię, świadomość weszła na inny level, także o tym wyjściu z roli ofiary dobrze by było powiedzieć, co to tak właściwie jest. No właśnie, no i tutaj przechodzimy do tego sedna całej świadomości, że właśnie co to znaczy wyjście z roli ofiary, co to oznacza dla mnie. Dla mnie to oznacza, że biorę pełną odpowiedzialność za wszystko, co się wydarza w moim życiu. Czy to dobrego, czy to złego. Właściwie to mówi się, że wszystkie sytuacje są neutralne, a tylko przez to, jakie my mamy emocje albo jakie mamy przekonania, to od tego zależy, jak tak naprawdę odbieramy tę sytuację. No ale właśnie dla mnie świadomość to jest odpowiedzialność. Że wraz ze świadomością przychodzi to zrozumienie, nikt inny nie jest winny, tylko ja muszę skierować wektor na siebie Aha. i zobaczyć, co ja takiego zrobiłam, albo jaka jestem, że przyciągam takich ludzi, że przyciągam takie sytuacje, że takie, a nie inne osoby pojawiają się w moim życiu, że muszę się zmierzyć z takimi czy innymi problemami czy zdarzeniami, żeby zobaczyć, jak na nie reaguję. Jakie ty masz doświadczenia? I właśnie to, co powiedziałaś, tutaj zaczynają się schody, bo to jest coś bardzo niewygodnego, bo my od maleńkości jesteśmy nauczeni, żeby obwiniać zawsze każdego, znajomych, rodzinę, polityków, szefa w pracy. Nie patrzymy kompletnie na to, że tak jak powiedziałaś, że wszystko jest neutralne. W ogóle jak to brzmi? No jak może coś być neutralne? No albo się wkurzyłam, albo się nie wkurzyłam. I okej, to jest wszystko okej, bo my mamy emocje, no jesteśmy takimi osobami, duszami, no schodzimy tutaj na ziemię właśnie, żeby doświadczać, żeby czuć, ale jak coś takiego niewspierającego się pojawia w życiu, to bardzo dobrze jest się zatrzymać i wyłapać to. I tak jak powiedziałaś, zastanowić się, hej, no co roku na wiosnę dzieje się to i o co chodzi, a nie, no jaki ten świat jest niesprawiedliwy, znowu to samo. No właśnie wychodzimy z tego założenia, tak jak wspomniałaś, bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, co no nie jest fajne, bo nie ma już kogo obwiniać. I to jest takie niewygodne. No jak to? Ja naprawdę jestem za wszystko odpowiedzialna, ale no jak? To jest takie, ciężko jest to wytłumaczyć. To jest mega niekomfortowe, żeby przyznać się przed sobą, ja spowodowałam tę sytuację, ale z drugiej strony to jest mega uwalniające. Bo Tak. wtedy zwracasz sobie moc. Ty wiesz, że ty na to wpłynęłaś, swoim doświadczeniem wykreowałaś to wszystko i jednocześnie zdajesz sobie sprawę z tego, jeżeli ja to wykreowałam, to znaczy, że mogę też to zmienić. Dokładnie. Tak, No. wykreowałaś i to jest efekt po prostu naszych myśli i wierzeń, które tak jak już wspomniałam, od maleńkości tak naprawdę przylegają do nas przez naszych rodziców, czy nasze różne religie, później wiadomo, w szkole nauczyciele, oni nas wszyscy programują. I przychodzi mi tutaj na myśl taka sytuacja z technikum, kiedy na lekcji języka polskiego nauczycielka uczyła nas, jak my mamy zinterpretować wiersz. Jak my mamy się czuć, interpretując ten wiersz. No na tamten moment pomyślałam sobie, no dobrze, skoro jest jakiś klucz, no bo wiadomo, że klucz zawsze jest do zadań, i żeby coś tam zdać i osiągnąć, no to trzeba się przygotować. I to nas tak naprawdę teraz z perspektywy czasu czuję to bardzo mocno, że to nas zamykało i blokowało nas przed tym, żebyśmy właśnie czuli tym sercem. Wszystko było takie z głowy. I to jest
ta świadomość, tak jak nieraz mówiliśmy, to jest błogosławieństwo i przekleństwo. Że już nie da się zrobić tego kroku wstecz. Że jak już coś wiesz, coś czujesz, to no nie wrócisz już nigdy do tego stanu sprzed tej świadomości. I już nie będziesz taką grzeczną dziewczynką Tak. poukładaną, która będzie właśnie siedzieć w tej klasie, tylko właśnie będziesz tą, która kwestionuje to wszystko, co ci się narzuca, albo co mówi ci się, że to jest jedyna słuszna droga, albo jedyny klucz. Właśnie, to Tak. też mnie irytowało Klucz. zawsze. Jest jeden klucz, żeby rozwiązać jakieś zadania. Te testy na języku polskim czytania ze zrozumieniem. No właśnie. Ja to rozumiem w taki Tak. sposób, ty to rozumiesz w taki Dokładnie. sposób. A ktoś tam stwierdził, że to należy rozumieć tak i tak, 0 punktów. To była dla mnie totalna abstrakcja. No właśnie, no jak masz tę świadomość, że ty kreujesz, no to też przestajesz gadać o przeznaczeniu. Że to się musiało wydarzyć, że nie było innego sposobu. Zawsze jest inny sposób. Zawsze jest jakaś inna możliwość i jeżeli coś wydarzyło się dokładnie w taki sposób, to znaczy, że jest to efekt twoich myśli, które przełożyłaś na czyny i na czucie. I to zaistniało po prostu w świecie fizycznym. I najlepiej byłoby wziąć to na klatę i zastanowić się, co mi to ma tak właściwie pokazać, jakie zmiany, bo widocznie ta dusza nasza gdzieś tam próbuje się przedrzeć i dojść do tego głosu, bo my to tak zagłuszaliśmy tymi wszystkimi właśnie programami. I no, to jest taka, ja myślę, że my nigdy nie dojdziemy do tej złotej bramy, nie znajdziemy tego, nie wiem, świętego Grala, tak? Tak to się mówiło, że to jest taka, no to jest taka nasza podróż, no po to tutaj właśnie zeszliśmy na ziemię, żeby, tak jak już pewnie wspomniałam 5 razy, no ale żeby doświadczać, żeby brać wszystko tak no sercem, a nie tą głową. Ale to nie jest łatwe. Ale jeśli sobie założymy, że wszystko mi sprzyja i jest łatwo, no to też tak będzie. Tylko ten nasz krytyk wewnętrzny bardzo, bardzo lubi nam zakłócać to połączenie, bo żeby nowe przekonania się ugruntowały, no to potrzebna jest systematyczna praca nad sobą. Tak myślę. Bardzo dużo tematów poruszyłaś teraz i nie wiem, do którego się podłączyć w tym momencie. Ale może wróćmy do tego właśnie, że kreujemy. Bo świadomość przede wszystkim polega na tym, że wiemy, że kreujemy. No i właśnie, żeby uważać na te myśli, bo myśli kreują rzeczywistość. Jeżeli myśli kreują rzeczywistość, no to, co mówimy, też ma moc. Tak. I to, co czujemy, jest potęgą. Nie? Tak Potęgą jak mawiał, jest czucie. tak, dokładnie, jak mawiał Neville Goddard, tak, nawet sekretem jest czucie. I ja doświadczyłam kilka razy takich właśnie sytuacji, że mogłam sobie coś mówić, powtarzać w kółko, jakieś afirmacje, wizualizacje, ale jeśli tego nie poczułam gdzieś tam w środku, że to faktycznie się wydarzy, że będzie tak, jak sobie wymyśliłam, no to niestety praca idzie na marne, ale no co, uczymy się cały czas tego, jak sobie z tym radzić i no co, do przodu. Zdecydowanie do przodu. Ale to jest też fajne właśnie, jak sobie uświadomisz, jak masz kontrolę nad tymi myślami, nad tym czuciem, no to życie zaczyna być jak taki koncert życzeń. Tak. Nie? Że ludzie myślą, że to loteria, właśnie, że to przeznaczenie, No tak, tak. Że przeznaczenie kreuje wszystko, a ty masz świadomość, Przypadek. dobra, jak ja dzisiaj zdecyduję, że będzie tak, To będzie. to będzie. I pamiętam, że właśnie wtedy na tym Herzogstand rozmawiałyśmy o tych sytuacjach, zaczęłyśmy wyłapywać dosłownie sytuacje sprzed kilku miesięcy albo sprzed kilku tygodni, w których zauważyłyśmy, jak to w ogóle działało, no bo to prawo działa niezależnie od tego, czy je znasz, czy nie. Dokładnie. Prawo założenia i tak dalej, i prawo przyciągania. I pamiętasz, jak ci opowiadałam, to jest mój klasyk i zawsze go powtarzam, przykład z autem i garażem. Tak, to prawda. Chodzi ci o mieszkanie, tak? Tak, że sobie dokładnie. wymyśliłaś,
to było oczywiście dla wszystkich takie abstrakcyjne, a ty miałaś swoją wizję w głowie, ale no, to jest twoja historia, więc Ale bardzo dobrze ją znasz. Tak. No właśnie chodziło o to, że ja dokładnie sobie wymyśliłam, jakie chcę wynająć mieszkanie, ile ono ma mieć metrów kwadratowych, co ja chcę widzieć z okna sypialni. No i sobie wymyśliłam, że będzie garaż. I wszyscy mnie pytali, a po co ci garaż? bo skoro nie masz samochodu. samochodu? Jeszcze. A ja Jeszcze. właśnie mówię, no potrzebny, ja chcę mieć garaż, no bo będę miała auto. I to jest taka świetna historia, w której ja wynajmuję mieszkanie z garażem i właściwie miesiąc po tym, jak się wprowadziłam, na tym miejscu parkingowym stało już moje auto. Tak jest. Tak Dokładnie. było. Tak było. Tak Potwierdzam. Tak było. No i właśnie, no i to jest ta świadomość, że myśli kreują rzeczywistość, życie jest jak koncert życzeń i co sobie założysz, czy co powiesz, że okej, to już tak się zadziało, to już jest, to się zaczyna pojawiać w twoim życiu. Ten cel. Przede wszystkim ten cel, ta precyzja. Dokładnie czego chcemy. Bo jeśli my tak mówimy, no to mogłoby być to mieszkanie tam, nie wiem, jednopokojowe, dwupokojowe, no to tak właściwie To nie jak jesteśmy mówisz- to nie jesteśmy zdecydowani i no tak to nie działa. Trzeba naprawdę konkrety. No ja wiem po sobie, że konkrety są bardzo, bardzo ważne, ale to może historię na następny podcast. Ale umknęła mi teraz myśl, chciałam się odnieść do tego, co powiedziałaś o tym kreowaniu. A ja chciałam powiedzieć o tym, że może być, może nie być. No właśnie ta decyzja jest najważniejsza i ta precyzja w tych twoich słowach jest najważniejsza. Bo jak ty mówisz wszechświatowi, no może być, może nie być, no to on mówi, no to spoko. Okej. No to jak będzie, to będzie dobrze, jak nie będzie, to będzie dobrze. Manifestacja i konkrety. I znowu trzeba się odnieść do tego czucia, czy ty to czujesz, czy ty to sobie potrafisz wyobrazić. Wracając, mówię, to jest świetny przykład o tym twoim mieszkaniu. Czy ty sobie potrafisz wyobrazić te ściany, nawet jak będą, nie wiem, pomalowane, gdzie będzie stała kanapa, im więcej szczegółów, tym lepiej to wszystko do nas przychodzi. No ale jak to brzmi? No, A po co tam z prostu tym twoim stoliczkiem? z moim No stoliczkiem? chcesz stoliczek jakiś tam marmurowy. Tak. Marmurkowy stoliczek. Tak, ja już też mam wizualizację. Tak, to prawda. No właśnie. Także zobaczymy, w którym podcaście to się zmaterializuje. O, to czekajcie, tam coś się już tutaj będzie wydarzało. No dobra, no to jak już powiedziałyśmy właśnie o tej świadomości, no to może tak na koniec to, co Ria Sokół ostatnio powiedziała, bo to też się odnosi do tej świadomości. Nie? Że możesz wszystko? Weź mnie nie strasz. Dokładnie. I tego Wam życzymy, żebyście uwierzyli w swoją moc, bo tak jak Alicja wspomniała, nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość i bardzo dobrze jest, żeby zastanowić się nad tym, jak my ze sobą w ciągu dnia rozmawiamy, żeby ta nasza dieta mentalna, ten nasz dialog wewnętrzny był wspierający. No i co? No i słyszymy się w następnym odcinku podcastu. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa!